yokjaknai kha sajaknai mangpili belai kheno pha salni sanja damsini tamphuro gabordi tipar mal khungbai langma arikha takuk monus deporma jompujula rongmala kamini takuk monus bongkha sebo khlai tongjao master obahno nukhungo busa khorok nini bufa takuk monus deporma tabuk sungsaron yakar thangma bai nok nukhungni bororok jotono takuk bukurok belai kheno mokoli mukti yorla jak chawi nungi totra thangya thui mukri thangya ngi tongjabai kha tini bini mang kthei nukhungo sokpaikya paithak nairumung joto lukorongno phaiui nairuk phaikya bini mangno takuk monusni obahno patimungno kitingei joto lukorokno obahai langma choma bagui joto borokni staff rok master khlainai phwrwngnai bodol rok jotono phaiui nairuk phaikya borokni nukhungo takuk monus depormani mangno bihi khakla bui kapkha busaino nasigui belai kheno mokoli mukti yorui khakamui busa khorok no boba haike tuyui pujibui tongsinai ni bihi nasigui busaino mokoli mukti kuplung khlaiui kapjak Achini takuk monus je miani je phasalni gabordi hatiwo je langma chomani boba hake chokha ke bini bihik baino sung tabu koklam chalajani bukhakti sung thangai tongo bini bihik tam bobo he wanchugui tongka Mamiya pongo iskol phajane phayo gabordi na utona ma phajike bini iskol no phaiman porenge ke yang no phaiya iskol ne pahe sinin ba phagera ama porga ba kol khayo jaiga bota bano saiga phayo ang tini para thangna mai bagna ni hinina higa am porga tinta samoyo ka kol khaino kol khai payo mai bak lai mani ke onogo phayo higa bo thanga dai phiro ga go tolabo o mai bak lai chini rogo kunu nisha rok da khara gere nisha ro ko nisha khaya hi kon kaya koi ba saya ko su ban saya nisha oro mai bak lai mani nogo aguliwo kipilka kipiltani wo Bokun nisha khaya suang mo neng ya biri mo neng ya kori mo saya bokun nisha khaya angkam ge bi sai me de ba ba tong ge tabung no sai tabo go ma hai sebu klaimani master klaimani bisi buchu ka bo si bo so ka khana busa khorbu sung an basa khorong ne bere ma jigo okra bokla okra ta galai buani medical pori tong buan doctor usuke kala tiro mung tam iuli bai khani norok busa khorok no tuyi mani songjar chalbai aku tolak ke aguliwo khan norok nok tong parada na ni no agur tola tongmani busuk balok aku tola tongmani ko to balok আছে 2010 roko thangmani abra apurono jaga pai ke nok taye go nok tangai thangman ke 5-6 বছর khana nok tang sa ma to ya ko
당만에 버서 봐주게 하고 시리티레세 르작바요 Agro complete tingya khana. Tabo nusai tabo monus debor ma bahai langma choi thangmani besaktai. Busabuti rongno unukti khlanyani kolok kotor khlanyani rungno kotorogo pori renani nei bihik busarongno kaham shanti ke tonani bagai no kaham khlai building kotor kotor khlai tongnani bagai wan sugui tongmani o imang rok tiyo kosogoi thangmani nung tam ko bhaisana ani baka kerja ani baka tangga tongnai baba tabung sana ni tongna ni sorosele bahagia ya kare age ba tangka baba nin bumse ani bungri na deborma kok sana kelakya kano khakamai phayo mokli mukti kalai phayo o bakina tabo kok sato gyang mani jorawo ko baike logini mani singchani yakar thangmani bakhakte bo baike kok sasnai ba kok phayangai tongkha ko bono sing norok no ground di foot phunungnani bagai sing o bakina rong mala kamyo sing phalemani sini takuk monus deborma je langma chomani bakhakte